Okay. So, hey, welcome to class tonight. Bienvenido a la clase esta noche. This is a good way to end the night, I think. Es una buena forma de terminar el día. We had a good time on outreach this morning. Tuvimos un buen tiempo en el evangelismo hoy. Met some really interesting students. Hablamos con algunos estudiantes muy interesantes. Many of them told us that, well, I can't say many of them, but ones that we talked to, they really didn't know who the Lord was. They didn't have a relationship. Los que con quien nosotros hablamos no tuvieron una relación con Dios. We even met one young lady who told us that she really doesn't even care right now. Y hablamos con una mujer y ella dijo que ahora no le importa. So I just wanted to mention that to you because probably, well, shortly ago, Quiero mencionar eso porque hace un tiempo I read something that someone had posted on their WhatsApp account. leí algo que alguien ha puesto en WhatsApp. And they said the things that we do impact people whether you know it or not. Y ellos dijeron que las cosas que nosotros hacemos tienen un impacto en otras personas. And you know, when we hand out a tract to someone, Cuando nosotros entregamos un folleto a alguien, we're handing out one of these tracts. estamos entregando uno de esos folletos. We want the tract to sort of to actually reach the person and to make them think. Queremos que la persona de la información llegue a ellos y cause a ellos a pensar. And there are many testimonies about people who have received the tract and it altered their life. Y hemos escuchado de muchas personas que cuando ellos recibieron el folleto, eso cambió su vida. They came to Christ. Ellos aceptaron a Jesús, But as far as impacting someone's life, pero de hacer un impacto en la vida de alguien, we're not only giving them the tract, no solo estamos dando a ellos el folleto, but we're giving them ourselves. pero estamos dando a ellos nosotros mismos. And when I read that post, that's what it made me think about. Y cuando leí esto en WhatsApp, yo estaba pensando en esto. Because sometimes when we're on outreach, we can get too caught up in the giving information. Porque a veces cuando estamos evangelizando, estamos enfocados en dar información. But whether you realize it or not, in that short exchange, Pero si dan cuenta o no, en este tiempo corto que está con la persona, they're looking at your life as well. ellos están mirando su vida. Okay? ¿Sí? All right, let's pray. Vamos a orar. Luke, would you like to pray for the class tonight? Sure. Dear Heavenly Father, we thank you for this day. Thank you for this class, being able to learn more in depth of the Bible. Thank you for giving us your word, something that we can study so deeply and discover more about you. I pray that we can find out more about you tonight in this class and learn. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you. Gracias. Does anyone have a testimony or anything you'd like to say before we look at Titus? ¿Alguien tiene un testimonio o algo que quiere decir antes que empezamos en el libro de Tito? From today? Whatever. Something that happened today at outreach, kind of in passing. Karen and Donna were talking about, I think it was Ezekiel, and how like he wasn't going to be sent to people that he couldn't talk to, like it was same language-wise. And then the next two people that we talked to were like in Argentina. Both of them spoke and understood Spanish. English. English. Yeah. Entonces hablamos con dos personas hoy que entendieron inglés hoy en el evangelismo. So I was able to speak in my native tongue to them. Entonces yo pude hablar con ellos en mi lengua natal. I made that same observation today. También eso pasó a mí hoy. That Siberia University, Siberia es la universidad. they teach English there. Ellos enseñan inglés ahí. And I was like, wow, a Spanish school teaching English. Una universidad
aquí en Argentina enseñando inglés. So there's more people up there that speak some English than we realize. Entonces hay más personas que nosotros damos cuenta que ellos hablan inglés. So that was encouraging. Entonces eso me animó a mí. Even though I should be practicing more Spanish. Aún yo tengo que practicar mi español más. Okay. All right. Pray for me. Pray for me. Ora por mí. All right. So the book of Titus. El libro de Tito. Who wrote Titus? ¿Quién escribió el libro de Tito? Paul. Paul wrote Titus. Pablo. Okay. So Paul's writing this letter to Titus. Pablo está escribiendo esta carta a And he's Tito. writing it around the years 64 to 66 AD. Él está escribiendo eso alrededor del año 64, 66. And more than likely, he was writing it between his two imprisonments. Probablemente él estaba escribiendo eso dentro de los dos encarcelamientos. When he was in Rome, Cuando él estaba en Roma, and probably writing it in between 1st and 2nd Timothy. probablemente él escribió esa carta entre 1 Timoteo y 2 Timoteo. Look at verse 1 of Timothy. Mire en verso 1 de Timoteo. Paul, a bondservant of God and an apostle of Jesus Christ, according to the faith of God's elect and the acknowledgement of the truth which accords with godliness. Tito 1:1. Pablo, siervo de Dios y apóstol de Jesucristo, conforme a la fe de los escogidos de Dios y el conocimiento de la verdad, que es según la piedad. Does anyone remember when we were talking about the Gospels? ¿Alguien recuerda cuando estuvimos hablando de los evangelios? How Mark presented Jesus Christ? Como Marcos presentó a Jesucristo. Does anyone remember? How did he present Jesus Christ to be? ¿Cómo es que Marcos presentó a Jesucristo? Servant. As a servant. Como un siervo. How did Matthew present Jesus Christ to be? ¿Cómo es que Mateo presentó a Jesucristo? As a king. As a king. Como un rey. So we have in the beginning of the Gospels, Matthew says king, Mark says servant. Entonces en el principio de los evangelios, Mateo dice rey y Marcos dice siervo. Now we have the Apostle Paul here identifying himself as a bondservant. Y ahora Pablo está diciendo que él es un siervo de Dios And an apostle of Jesus Christ. y un apóstol de Jesucristo. What's the difference between the servant and the bondservant? ¿Qué es la diferencia entre el siervo y el siervo? Well, servant is something closer to a slave. Closer to a slave. Or a Absolutely. slave. Un serviente es más cerca de un esclavo, sí. So the bondservant, who is closer to a slave, El serviente que está más cerca a un esclavo is a person who is bound to service. es una persona que está obligado a servir. It would be like if Karen took rope and tied me up to this podium. Era como si Karen tomó una soga y me ató al púlpito. I would be bound to this podium, Yo será atado a este púlpito and it would not be by my will. y no era de mi propia voluntad. But here, Paul is saying he is a bondservant, Pero aquí Pablo está diciendo que él es un serviente and he's willingly being bound. y él está haciendo eso de su propia voluntad. He's willingly being bound to be a bondservant to Christ Jesus. Él está en su propia voluntad siendo un serviente de Jesucristo. And this is us in our lives. Y eso nosotros en nuestras vidas. We want to be able to identify with what Paul is saying here about being a bondservant. Queremos identificar con Pablo lo que es de ser un serviente del Señor. But it's not because we've been forced to be one. Pero no es causa de hemos sido forzados para hacerlo. Okay. All right, so what is it about Paul and Titus's relationship that anyone may know of? ¿Alguien conoce algo acerca de la relación entre Pablo y Tito?
We're in the book of Titus. Estamos en el libro de Tito. Anyone know? ¿Alguien sabe algo de su relación? Titus was a disciple of Paul. He was a disciple. Tito era un discípulo de Pablo, sí. It's possible that Titus was actually converted into Christianity under Paul's ministry. Es probable o posible que Tito era convertido a Cristo bajo el ministerio de Pablo, But really, it's sort of a mystery how they had a relationship. pero en realidad no sabemos, es un misterio. But in verse 4, En verso 4, Paul identifies Titus as being a true son in our common faith. Pablo dice que Tito es un verdadero hijo en la fe común. So more than likely, he was converted under Paul's ministry. Entonces probablemente se aceptó a Jesús bajo el ministerio de Pablo. And Titus also accompanied Paul on his third missionary journey. Y Tito fue con Pablo en su viaje misionero tercero. And at least once, Paul left Titus in Corinth to solve problems. Por lo menos una vez Pablo dejó a Tito en Corinto para resolver problemas allá. Chapter 1, verse 5. En capítulo 1, verso 5. If you just want to read it, Karen, thanks. Por esta causa te dejé en Creta para que corriges lo deficiente y estableces ancianos en cada ciudad, así como yo te mandé. And in chapter 2, verse 12 and 13. Y también en capítulo 2, versos 12 y 13. Oh, you want to read that? Enseñándonos que renunciando a la impiedad y a los deseos mundanos, vivamos en este siglo sobria, justa y piadosamente, guardando la esperanza bienaventurada y la manifestación gloriosa de nuestro gran Dios y Salvador Jesucristo. Okay, so we see that Titus was actually left in Crete. Vemos que Tito fue dejado en Creta. And also, not only was he left alone in Crete, but he really was Paul's representative there. Él fue dejado ahí solo y fue el representante de Pablo ahí. And Crete is located in the eastern Mediterranean. Y Creta está ubicado en el Mediterráneo, el lado este. And one of the biggest problems that was on that island Y was uno de los problemas más grandes en esta isla, many of the people there, they were pagans. muchas de las personas que vivían allá eran paganos. Now, has anyone ever been on an island or lived on an island? ¿Alguien aquí ha vivido en una isla? No? I lived in Hawaii, Él vivió en la isla en Hawái, the island of Oahu. en la isla de Oahu. And even though I really wasn't aware of it, Yo no dio cuenta de esto. I saw a lot of paganism there. Yo vi mucho paganismo ahí. And I was listening to Pastor Charles or Chuck Swindoll, Yo estaba escuchando al pastor Swindoll. and he was actually talking about preachers who had preached on islands. Y él está hablando de predicadores que estaban predicando en islas. And that when we hear about an island, we get this image in our head of it just being so nice. Y cuando escuchamos de la palabra isla, pensamos en algo muy lindo. But when it comes to matters of Christianity and preaching the Word of God, Pero cuando se trata de cristianidad y predicando la palabra, it can be one of the hardest places in the world to preach. puede ser el lugar más difícil de predicar. Number one, just because of the proximity of an island. You can't not the proximity, but just because of the size of an island. Y mayormente por el tamaño de la isla, That you can only go so far. que solo puede ir a una distancia. I experienced that. I got what was called island fever. Yo encontré eso, que tuve fiebre de la isla.
went so far all ways, and then I was like, I got to get off this island. Y yo quise ir a una dirección y paró, el otro paró y yo quise salir de la isla. But when you have an island situation in terms of ministry, Pero cuando tiene una situación como una isla en su ministerio, what you have is people with many different beliefs all in one little small place. tiene personas allá con diferentes creencias que todos están viviendo en este lugar chiquito. And there's idolatry. Y hay idolatría. Even in Hawaii, when I lived there, Cuando yo estaba viviendo en esta isla, I saw many objects that were made out of wood. yo le vi muchos objetos hechos de madera. And they were the Polynesian, like god or goddesses. Eran los dioses de esas islas. In Hawaii, they come almost close to worshiping sharks. Y parece que en esta isla está casi adorando los tiburones. They have a high regard for the sharks, Ellos están adorando o casi adorando los tiburones for the moon, para la luna and for many other things, because it's been their belief on an island. y eso era su creencia de crecer en una isla. In other words, the island hardly gets evangelized. Entonces, para decirlo en otra forma, casi nunca fue evangelizado la isla. So for Titus to go to Crete, Entonces, por Tito para ir a Creta, he had to first break through the paganism él tuvo que romper el paganismo in order that he can present Christ. y él pudo presentar a So Cristo. this was one of his major problems. Eso fue uno de los problemas grandes. So when Paul left when he left Titus in Ephesus, Entonces, cuando Pablo dejó a Tito en Éfeso, he intended for Titus to be able to, or he intended for Titus to, él quise que Tito he intended for Titus to present Christ to the early church Él quise que Tito está presentando a Cristo a la iglesia primitiva on these islands en estas islas, in their early years. en sus Okay, that's what I'm gonna años say. tempranos. All right. But it was Peter's sermon at Pentecost in Acts chapter 2, verse 11. But it was Peter's sermon Fue el sermón de Pedro en Hechos 2, in Acts chapter 2, 11, en Hechos 2, 11, Pentecost, en Pentecostés, that probably helped the gospel spread to the island of Crete. que ayudó el evangelio a llegar a la isla de Creta. And Paul and Titus, they did a good deal of evangelism while they were there. Y Pablo y Tito pasaron mucho tiempo evangelizando. Is it possible? Ahí. What's the word that we talked about for the spread of the gospel? ¿Qué era la palabra que usamos cuando estuvimos diciendo el avance del evangelio? What was that word? ¿Alguien recuerda la palabra? Propagation. La propagación. So the propagation of the gospel was spread to the island of Crete. La propagación del evangelio que fue a la isla de Creta, Because when the disciples were told to go ye into all the world, porque los discípulos fueron mandados para ir en todo el mundo, ¿no? does that include the islands and the seas? Eso incluye las islas y los mares. Sure it does. Sí, claro. There are many places on the face of this earth that still haven't been evangelized. Hay muchos lugares en la tierra que no han ido evangelizado todavía. So what we do in terms of evangelism Entonces lo que hacemos nosotros en evangelismo is very crucial. es muy importante. Okay. Chapters 1 of Titus 1 through 4. En Tito 1, capítulo 1 a 4, Chapter 2, verse 11 through 14. capítulo 2, versos 11 a 14, And chapter 3, verses 4 through 7. y capítulo 3, versos 4 a 7. All three of these passages involve the manifestation or the appearance of God in Christ. Todas esas porciones muestran la manifestación de Jesucristo. I'm sorry, the Manifestation or the appearance of God in Christ. la manifestación de Dios en Cristo. Sorry, I didn't give you that word, appearance.
Okay, so what is this? Why am I telling you this? Because this is the root of the Christian faith in incarnation. Porque eso es la fundación de la fe cristiana. Let's take maybe a look at one of these verses, 1 through 4, chapter 1, 1 through 4. Vamos a Tito 1, versos 1 a 4. About an apostle of Jesus Christ, according to the faith of God's elect and the acknowledgement of the truth which accords with godliness, in hope of eternal life, which God, who cannot lie, promised before time began, but has in due time manifested his word through preaching, which was committed to me according to the commandment of God our Savior. To Titus, a true son, in the common faith, grace, mercy, and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ, our Savior. Pablo, siervo de Dios y apóstol de Jesucristo, conforme a la fe de los escogidos de Dios y el conocimiento de la verdad que es según la piedad, en la esperanza de la vida eterna, la cual Dios, que no miente, prometió desde antes del principio de los siglos, y a su debido tiempo manifestó su palabra por medio de la predicación que me fue encomendado por mandato de Dios nuestro Salvador. A Tito, verdadero hijo de la común fe, gracia, misericordia y paz de Dios Padre y del Señor Jesucristo nuestro Salvador. So in verse 3, this is where you really see the manifestation and the appearance of God through the Word. Entonces en verso 3 vemos la manifestación y la apariencia de Jesucristo. And then you can see these in the other verses that I gave to you. Y también puede ver los versos también que mencioné en capítulo 2 y capítulo 3. Why was Titus written? ¿Por qué fue escrito el libro de Tito? I think if you think back through some of the previous letters, you ought to be able to guess one of them. Pienso que está pensando en los otros cartas que Pablo escribió, que puede pensar en uno de estos. Encouragement. He wanted to encourage. Él quise animar. He wanted to encourage and he wanted to instruct Titus. Él quise animar y instruir a Tito. Okay? He wanted to show him how to fix a broken church. Él también quise mostrarle cómo reparar una iglesia roto. That's verses 5 through 16. Eso está en versos 5 a 16. And then lastly, he was asking for support in sending Zenas, who is the lawyer, chapter 3, verse 13, and by sending Apollos to help Titus. You're going to have to So break he it up. asked for support in sending Zenas and Apollos to help Entonces Titus. él quise apoyar a Tito. Él mandó Zenas y Apolos, que está en capítulo 3, verso 13, para ayudar a Tito. Verse 13, send Zenas the lawyer and Apollos on their journey with haste, that they may lack nothing. A Zenas, intérprete de la ley, y Apolos, encaminarles con solicitud, de modo que nada les falte. Okay, what's the theme? ¿Qué es el tema del libro? The theme is soundness. I don't know if I gave that to you, Karen. Soundness in Christ. La fundación o el sonido cierto en Jesucristo. Sorry. Soundness in Christ. El fundamento algo sólido en Cristo. The key verse is 1:13. El verso clave es 1:13. Therefore, rebuke them sharply, that they may be sound in their faith. Este testimonio es verdadero, por tanto, repréndeles duramente para que sean sanos en la fe. If you look in verse 12, Paul uses these words, I am persuaded that he is able to keep what I have commanded to him until that day. I'm sorry, what verse?
verse 12, 112. Verse 112. It doesn't say that in my Bible. It doesn't? No. You know why? Because somehow I'm flipped over to 2 Timothy. I don't know why I do that every class. Él estaba leyendo en otro libro. Oh, I do that every class. Okay. Okay, so let's skip that one because I don't know why I put this in here, but I'll find it probably on the break. Más tarde voy a mencionar ese versículo. That they may be sound in their faith. I know I just probably wrote the wrong verse. Después voy a buscar el versículo. Having faithful children. And verse 13, this testimony is true. Verse 13 of chapter 1, this testimony is true. Therefore rebuke them sharply, that they may be sound in faith. Otra vez en capítulo 1, verso 13. Este testimonio es verdadero. Por tanto, repréndelos duramente para que sean sanos en la fe. Who is they? Who is Paul referring to? ¿A quién está refiriendo a Pablo? ¿Quién son ellos? The Cretans. In verse 12. En Yeah. verso 12, What is he saying about them? los cretenses. One of them, a prophet of their own, said, Cretans are always liars, evil beasts, lazy gluttons. Uno de ellos, en verso 12, uno de ellos, su propio profeta, dijo, los cretenses, siempre mentirosos, malas bestias, glotonos ociosos. And these are the people that are in the church. Y esas son las personas que están en la iglesia. Just think about what Paul was saying about the people not in the church. ¿Y qué está pasando con las personas no en la No, iglesia? I'm just, no. Estoy bromeando. I can imagine what I might have said. Y yo But puedo imaginar lo que yo puedo hacer. what I'm trying to Decir. get you to see is Titus was young also. También yo quiero que ustedes vean que Tito era joven. And Titus had a lot to deal with on this island of Crete. Tito tuvo muchas cosas para tratar en esta isla en Creta. He had to deal with people who are described as evil beasts, lazy gluttons. Él tuvo que tratar con personas que eran malos bestias y glotones ociosos And liars. y mentirosos. You know who Paul was talking about? ¿Sabes a quién Pablo está hablando? He's talking about us. Está hablando de nosotros. We're no better than the Cretans. No somos mejores que ellos. We may not have done all the things that they were doing. Quizás no hicimos todas las cosas But it's igual like de the Bible ellos. says if you commit one sin, you commit them all. Pero como dice en la Biblia, si nosotros cometemos un pecado, estamos culpables de todos. So praise God and praise God for sound doctrine in our lives now. Entonces le damos gracias, Señor, por sana doctrina en nuestras vidas hoy. What's the key word in this book? ¿Qué es la palabra clave en este libro? Be sound. Sean sanos, Be sound. sean sanos. 4 times he mentions this. En 4 veces está mencionado en este libro. 8 times he mentions the word deed or work. 8 veces se menciona un hecho o la palabra. And 13 times he mentions the word God. Y 13 veces se menciona la palabra Dios. 13 times he mentions the word God. 13 veces se menciona la palabra Dios. Has anyone ever heard that in this book of Hebrews that there are 2 what they call great grace texts? ¿Alguien ha escuchado que en el libro de Hebreos hay 2 grandes textos de gracia? Great grace texts or great grace passages in the book of Hebrews. Has anyone ever Digamos, heard that? algunos pasajes grandes de gracia. Probably. Turn to chapter 2, verses 11 through 13. Vamos en Hebreos 2, versos 11 a 13. Hebreos 2, 11 y 13. Are we in Hebrews now? Hmm? Are we in Hebrews now? No, we're in Titus. Okay.
We're in Titus. Sorry if I'm confusing you. We're reading in the book of Titus. We're still in the book of Titus right now. Hebrews would be the second part of the class. Am I reading in the book of Hebrews? Or are we reading in the book of Hebrews right now? No, we're in the book of Titus. Have I been saying Hebrews? You just said the word Hebrews now, so I thought we went to Hebrews. We're going to read a portion in Hebrews right at the second. No. I'm sorry. I don't know what's going on with me. Estamos en el libro de Tito. We're in Titus chapter 2, verse 11 through 13. Estamos en Tito, capítulo 2, 11 y 13, 11 a We're 13. talking about two grace passages in the New Testament Y estamos hablando de dos grandes porciones de gracia, that are considered to be very important grace passages. que son porciones muy grandes de la tratando de gracia In the New Testament. en el Nuevo Testamento. So, chapter 2, verse 11. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. Verse 12, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in the present age. Tito 2:11, porque la gracia de Dios se ha manifestado para salvación a todos los hombres, enseñándonos que renunciando a la impiedad y a los deseos mundanos, vivamos en este siglo sobria, justa y piadosamente. And then in chapter 3, En capítulo 3, of Titus, verse 5, not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us, through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Verse 6, whom he poured out on us abundantly through Jesus Christ our Savior. And verse 7, that having been justified by his grace, we should become heirs according to the hope of eternal life. en Tito 3, 5 a 7, nos salvó, no por obras de justicia que nosotros hubiéramos hecho, sino por su misericordia, por el lavamiento de la regeneración y por la renovación en el Espíritu Santo, el cual derramó en nosotros abundantemente por Jesucristo nuestro Salvador, para que, justificados por su gracia, vinimos a ser herederos conforme a la esperanza de la vida eterna. Anyone have a comment about one of those two verses? ¿Alguien quiere comentar algo acerca de esos versículos? We talk a lot about grace in this ministry. Hablamos mucho acerca de la gracia en este ministerio. We talk a lot about it, but I like where it says here in verse 5 of chapter 3, not by works of righteousness. Pero me gusta aquí en capítulo 3, verso 5, que no por obras de justicia, But it's all by the grace of God. pero solo todos por la gracia de Dios. Me and Tanya were talking to two young people this morning, Tania y yo estuvimos hablando con dos personas jóvenes and we hoy. were explaining grace to these two young people. Estuvimos explicando la gracia a esas dos personas. And I like to use it a lot of times. Me gusta usar esto muchas veces. I first give them the simple explanation of grace, that it's God given us something we do not deserve. Estoy dando a ellos el significado simple que Dios da a nosotros algo que no merecemos. And then I reach in my pocket and I pull out money and I give it to one of them. Y yo saco un billete de mi bolsillo y da la plata a ellos. And they never really know how to react. Y nunca sabe cómo reaccionar. But when I tell them this is what grace looks like, Y de ahí yo dice que eso es como parece la gracia. that you didn't have to do anything to take my money, No tuve que hacer nada para tomar mi dinero. except to open your hands and to receive it. That's the key word, to receive it. Solo de abrir su mano y recibirlo. And that we as Christians are instructed, freely we've been given to,
Como creyentes estamos instruidos para libremente or freely we have received, o libremente hemos recibido then freely we are to give. y en la misma forma debemos dar. And we let them know that what we're doing is giving to you what Christ gave to us. Y estamos explicando a ellos que estamos dando a ellos lo que Cristo ha dado a nosotros. And that's His word, Y eso es su palabra, that's His love, su amor, that's His grace, su gracia, that's His salvation. su salvación. And it's very simple application. Es una aplicación simple And I just love to see how people respond to that. y me encanta ver la reacción, But como ellos responden. grace plays a big part in our lives as believers. Pero la gracia está es un parte importante en nuestras vidas. Because really, grace teaches us that we're nothing. La No gracia sound bad. enseña a nosotros que no somos nada. Suena mal, pero We're just like a big fat zero. somos un cero. It just reduces us to nothing. Somos el más bajo de todo. And if I take this jar, Si yo tomo jarra, I'm sorry, please, I'm sorry. If I take this jar, si tomo frasco, and if this jar is full of a liquid, si el frasco es lleno de un líquido and I pour it all the way out, y yo voy si derramarlo, then what happens? ¿qué sucede? Yeah, the floor is wet. Karen's upset with me. Ya el piso está mojado, yo estoy enojado con él ya. But now this jar is ready to receive again. Pero ahora el frasco está listo para recibir otra vez. And this is how God is making us to be. Y en esta forma Dios está haciendo a nosotros. We're grace receivers, but we're also grace givers. Estamos recibiendo la gracia, pero queremos dar la gracia también. Okay. Good works. Buenas obras. Good works are always connected to grace in the New Testament. Buenas obras siempre está conectado con la gracia en el Nuevo Testamento. Let's look at Ephesians chapter 2, Vamos en Efesios 2, verses 8 through 10. Ephesians 2, 8 through 10. Efesios 2, 8 a 10. For by the grace of God you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. For we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. En 2:8 dice, porque por gracia sois salvos, por medio de la fe, y esto no de vosotros, pues es don de Dios, no por obras, para que nadie se gloríe. Porque somos hechura suya, creado en Cristo Jesús, para buenas obras, las cuales Dios preparó de antemano para que anduviésemos en ellas. So what are good works? Entonces, ¿qué son buenas obras? There are a lot of religions in the world today that teach good works. Hay muchas religiones en el mundo que están enseñando buenas obras. What are good works? ¿Qué son buenas obras? I mean, things you do, like giving to the poor or doing certain ministries. Haciendo buenas cosas, ayudando a los pobres, Doing a lot of humanitarian things. haciendo cosas para ayudar a la sociedad, las personas. There's nothing wrong with doing humanitarian works. No hay nada malo en hacer cosas así. Nothing wrong with going and help someone dig an irrigation system. No hay nada malo de ir y ayudar a una persona para calvar, para hacer un sistema de dar agua a sus plantas, Or building homes, or building even churches, para edificar casas o iglesias, helping people plant crops. ayudar personas para tener granos en su campo. Whatever you can think of that's humanitarian, there's nothing wrong with that. Cualquier cosa que puede hacer para ayudar a otro, no hay nada malo en esto. But what could be some good works that he's writing about here? Pero ¿qué quiere decir en esta porción acerca de las buenas obras? What can be a good work? ¿Qué puede ser una buena obra?
The Bible says Jesus went about doing good. La Biblia dice que Jesús estaba haciendo buenas cosas. He was doing good works. Él está haciendo buenas obras. Could our good works be to, again, I say it a lot, telling someone about Christ Jesus? Digamos, nuestras buenas obras puede ser decir a otra persona acerca de Jesús. Could our good works involve prayer? En nuestras buenas obras puede incluir la oración. Someone else give me an example of our good works as Christians. Dame un ejemplo de una buena obra como creyente. Visiting people. Visiting people. Visiting people. Visitando a personas, sí. Yeah. How about being hospitable? Que de ser, de ser hospitalario. We're supposed to practice hospitality. Tenemos que practicar esto. What did he say? Ayudando a un hermano en una Helping. necesidad extrema. You know, helping someone in an extreme need. Helping someone in extreme need. Sí, sí. I can't remember where the verse is, but the Bible says if your neighbor is in need, don't tell him to come back tomorrow when you have it to give now. No recuerdo la porción exacta, pero dice que cuando un hermano pide algo, no decirlo, ya regrese mañana, cuando tiene la posibilidad de ayudarle hoy. I can't remember that verse where it's at. But yes, very good answer. Sí, muy bueno. So these could be some of the examples of the good works that Paul is talking about here. Y eso puede ser un ejemplo de esas buenas obras que Pablo está refiriendo. Okay, so next, number 1 under good works. En el bosquejo bajo buenas obras, Paul speaks of the pattern of good works. Pablo habla del patrón de buenas obras. This is in chapter 2 of Titus, Eso está en capítulo 2 de Tito, verse 7. verso 7. 2:7. Number 2, Número 2, having a zeal in good works. tener un celo en buenas obras. Chapter 2, verse 14. Eso está en capítulo 2, verso 14. Number 3, Número 3, being ready to do good works. siendo listos para hacer buenas obras. Chapter 3, verse 1. Eso está en capítulo 3, verso 1. How can we be ready to do good works? ¿Cómo es que puede ser listos para hacer buenas obras? Anyone want to give me an idea? How can we be ready to do that? ¿Cómo puede ser listos para hacer buenas obras? Always willing to say yes. Always Yeah. willing to say yes? Siempre está listo para decir sí. Okay. Sí. Yeah, available. That's the word I was looking for. Siendo disponible, sí. Being available. Being Siendo available disponible. to God. Siendo disponible a Dios. God wants our availability. Dios quiere que estamos disponibles. And I think along with being available, Y pienso que va con esto, siendo disponible, there has to be the preparation of my heart. tiene también tener la preparación de mi corazón. Teniendo empatía para con el otro, En el- poniendo en el lugar. Being empathetic or putting yourself in their place. Absolutely. Sí. Great. Having compassion. Tener compasión. Having compassion. And I think prayer underlines all of that. Y pienso que la oración está un fundamento. Okay. Being ready to do good works. Siendo listo para hacer buenas obras. Number 4, Número 4. being careful to do good works. Siendo cuidadoso para hacer buenas obras. That's in verse 8, Eso está en verso chapter 8 3. de capítulo 3. And lastly, El último, the necessity of good works. la necesidad de buenas obras. Verse 14. Eso está en verso 14. Okay. And we're right on time. Let's do a very short outline. And we'll be finished with the book of Titus. Vamos a hacer un bosquejo del libro para terminar el libro de Tito. So, under number 1,
Número 1 en nuestro bosquejo it's the rule for a sound church. es la regla para una iglesia sana. This is ecclesiastical. Eso es eclesiástico. Chapter 1. Eso está en capítulo 1. Then under that, letter A, Bajo de esta porción, la letra A, the nature of the rule. la naturaleza de la regla. These are verses 5 through 9. Eso está en versículos 5 a 9. Then letter B, Letra B, bajo esto, the necessity of the rule. la necesidad de la regla. And that's verses 10 through 16. Eso está en versos 10 a 16. Then in section 2, En sección 2, the rules for a sound church. las reglas para la iglesia sana. This is the domestic church Eso es una iglesia domestical in chapter 2. en capítulo 2. I'm realizing there's some things I forgot to give you. Then the letter A, under heading 2, La letra A, the precepts for sound doctrine, los preceptos para sana doctrina. verses 1 through 10. Eso está en versos 1 a 10. And then letter B, Letra B, the power for sound living, el poder para sana la viviendo sana. verses 11 through 15. Eso está en versos 11 a 15. And then in section 3, En la sección 3, the responsibility of a sound church. la responsabilidad de una iglesia sana. That's social. Eso Chapter es, 3, social. Capítulo 3, social. Then letter A, La letra A it's the outward responsibility. es la responsabilidad hacia afuera. And it's the outward responsibility to civil government. Es la responsabilidad afuera hacia el gobierno civil. That's verses 1 through 7. Eso está en versos 1 a 7. And then letter B Letra B, bajo este, is the inward responsibility to each other. es la responsabilidad interna a los demás. Our inward responsibility to, each other. La responsabilidad de adentro a los demás. That's verses 8 through 15. I'm sorry, repeat the verses. 8 through 15. Eso está en versos 8 a 15. Any questions? That's on the book of Titus. ¿Alguien tiene una pregunta? I got a lot out of going through Titus for myself personally, Yo recibí mucho de estudiar el libro de Tito, and especially in some of these last letters that we have been looking at, like in First Timothy, 2 Timothy, now here in Titus, Me encantó estudiar primero y segundo Timoteo y Tito, about what it really means to endure through hardships. qué significa para ser persistente en las dificultades. And if you take the hardships that we have in the details of our lives, Si está pensando en las cosas difíciles en nuestras vidas diarias, and then you can put those hardships on the scale against our spiritual hardships and trials and tribulations. y puede pensar en las dificultades en la vida natural, comparación de las dificultades en la vida espiritual. The details of our lives just don't compare to what's on the other side of the scale. Los detalles en nuestra vida natural no compara con los otros en el otro lado del lado espiritual. Why do you think that is? ¿Por qué? Why do you think that is? ¿Por qué? Of course, the things of the world are trying to affect us in our spiritual walk. Claro que los detalles en el mundo están tratando de afectar en nuestra caminar espiritual. We can't escape that. No podemos escapar esto.
This over here on this side, the details of our lives, Digamos, en ese lado los detalles en nuestras vidas they're exactly that, details. son detalles. I'm worried about the bills. Estoy preocupado de las cuentas, las facturas. I'm worried about the job, the relationships. I'm worried about all these things. Estoy preocupado de mi trabajo, mi relación, todas esas cosas. But now, on this side of the scale, Pero en el otro lado, it's spiritual. todo es espiritual. And I have things that are just hitting me in my face, and I don't know where it's coming Y from. yo tengo cosas que están golpeándome en la cara y no sé de dónde viene. And this is the warfare. Y eso es la guerra. Anyone ever heard Pastor Schaller sing this song? ¿Alguien ha escuchado al pastor Schaller en los estados cantar esta canción? And I'm not going to sing it, but No voy a cantarlo. I've got something that the world can't give and the world can't take it away. La canción, las palabras, dice, yo tengo algo en el mundo que el mundo no puede quitar de mí. That the world, Satan, his program, El mundo, Satanás, su programa, it's always coming at us to take away what God has given to us. siempre va para atacarnos y sacar lo que Dios ha dado. Because if he can rob us of what God has given to us, Si Él puede quitar de nosotros lo que Dios nos ha dado, then he's been effective in stopping the propagation of the Word of God. Él está eficaz en prohibir la propagación del Evangelio. So as we'll see when we talk about Hebrews in the next portion of the class, Y vamos a ver cuando enseñamos acerca del libro de Hebreos, Paul is encouraging them to be mature in their faith. Pablo está animando a ellos para ser maduros en su fe. And this is still going on in our hearts today. Y eso está siguiendo en nuestros corazones hoy. Amen. Amén.